Hoy se cumplió mi oración, estar aquí, hoy frente a ti, dejándome ser quien te abrace cada amanecer. Ya no soy yo, hoy somos dos. Voy contigo, estoy en ti, vas conmigo, estás en La música se ha convertido en mi primer lenguaje. Es la manera en que yo puedo transmitir y expresar lo que siento. Aunque yo no puedo escuchar nada, esta es la forma a través de los sonidos en que yo puedo sentir la música y expresar lo que siento. Hace 5 años sufrí un terrible accidente. Poco a poco fui perdiendo el oído al punto de quedar con... Bueno, ¿listo para perder? Listo para Va, ganar, diría ya yo. vamos a ver. Y contame, ¿cómo vas con tu proyecto? Pues nos reunimos hace 2 días y... Espérame, solo voy a tirar. ¡Oh! Ya miro cerca la victoria. Entonces, ¿qué te dijo? ¿Qué te dijo? Que nos juntáramos otro día. Nos juntáramos más adelante, pero pues no hay nada seguro todavía, ¿verdad? Me baso en lo visual, no en lo auditivo. El mundo de leer los labios o leer un libro es sencillo porque está plasmado, lo puedo ver. Pero los humanos no son libros. Los humanos tienen acentos, se ríen fuerte y no precisamente todas sus conversaciones se dan en lugares silenciosos. El accidente provocó que tuviera una pérdida progresivamente de mi audición. Es difícil para mí lograr entender a las personas, hablan muy rápido. Trato de comprender lo que las personas dicen. Saben, soy sordo, pero tengo la música. Y mientras tenga la vida, voy a tratar